ase omwana omomura ekengwerere okagere kobangemetie nyikianda nigaba kagotoke mambi elite kuria rero gatigire ase nsemo simbarobare yepara kabekire grade anenekeria yokoni emegati aniga gokorekana ase kinyoro geterere ime ya Nyamware sublocation ase chinsemo cha Kiumbu ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii niko changa chabekire ase grade yekime kolende nonyaneri sakara goseli uko tigitiare ngaroro eriria bwendrete gotiga ujumbe nde yonsi anene igoro yo mwana yo abara ibekenyore ekyo nigo baba bakumuira segetu ky'abanyanyimbo na kulika oroboti ase boigo baba bakumuira nyagitari asagendete konyoro obulendi obuya hekerobotuki bwachakiwe limolyoka mulikitu Wycliffe Tyson Manyara nigago tuchakerie kyonga chinsebere asenchera yobuime toto ase mambia rero omwana omomura ekengwerere oyora abemete nyange kianda nigo atoka kabekire ase grade kiemegati ime gatigire mbarabara ne para ensemo ya geterere Nyamware sublocation Kiumbu Nyaribari chache Kisii county tamarieta naftali nichira mumanyi amorai bwekenyero kia geterere 1 ono mambi kobwakire abokire ndete kwa ndimirimo yane anyora omong'ina ndo koira mabere okondang'ira ing'ore nke ate abatwabokire no atore narwo antebio anyora omwana geita kia mwamatone ensemo iga ari geita abekire grade ime asa marieta ankoro kususana ke Mtombongi njene community health promoter SHP ase ensemo ya Nyamware rero mambiga kinang'eire kogenda obunyagitari bwane muna tokobokera nigo nare goeta ne pigipigi nanyora abang'ina nabagaka bayumatete barenjera ase geteiga geita barigeretie omwana twanyora no omwana obekire gereti ime naende omwana oyo gokomurigereria twachi komurabaraba twanyora no omwana omomura na barang'emetie nyikianda iga chianga chinde chogochenchi nigo chiarenga ase grade ekime korende getabu tikeyo kiare korokia marieta aye gose omoibori oye lakini tatotigereti none getabu na turamanye kliniki ng'aito komoira gochi chianga chiro china bachichogete ime nigo abarai bekenyore ekyo babeka oroboti ase geteseni kia Kiumbu na omwana oyo oirwe nyagitari ase korendwa na ekero obutuki bwachakiwe twamugori twamwira polisi twamugori twamwira nyagitari ono toranga nkia serikali yagokora chinga kie chechyo okoboria nigo kwarurwe onyakore omoibori bwo omwana oisoke oire omwana ogo etogosaba gaki oyo amoreta atatonya samukune aetitokese endo omwana anyora obwane bwaye egento kende buya mono community health promoter ase gasi magokora gaki moteme sana obona ase ojo gotare nyomba yao nyomba etengo omwana narenga omwana okobora gaki ete report Kiumbu police station ando onse ase omwana oyo konyare momanyite rora ase omwana aborete morete report Kiumbu police noere egera omwana oyo anyora abanyene bamoire Wycliffe Tyson Getembe.